Grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe, nachying wa kabu chyeju dum ai re ai. Ya dai ni kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 11 hte 12 mi anhte hti sai. Ndai mungga kaw mahta rai nhtawm e, ga baw hpe sharin hkam la mai nga ai, ngu na, ga baw hpe dai hku la da hku re, ndai ga baw kata hta e, aten kadun mi, wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Sa rai jang gaw, ya nanhte hti ai ndai kasa Pawlu tsun ai mungga ndai gaw, hkam la lu ai chyeju, shing n rai kumhpa, shing n rai ahkaw ahkang lama ma hpe bai myit yu nna, chyeju shakawn ai, magam mi hta gaw, magam mi hta gaw n-gun jaw ai ga langai mi rai nga ai, ngu na, dai hku sharin la lu hku re. Hpa majaw ndai ga, kasa Pawlu a matu kaw na pru wa ta ngu shaloi, dai ahkying aten hta kasa Pawlu Roma htawng kaw e wa rawng taw nga ahkying aten, Hpilipi hpung masha ni Pawlu a matu grai tsang, ai, anhte sara, anhte hpung up wa Pawlu gaw, ndai ahkying ten hta shat gaw lu sha nga a kun, hka gaw lu lu nga a kun, gumhpraw gaw jai sha na gaw nga nga a kun, machyi makawp hkoi rai nga a kun, baw machyi nga a kun, kan mase nga a kun, grai hkan tsang. Dai majaw, ndai Hpilipi hpung masha ni kasa Pawlu hpe htawng wunza wa jahkrum ai. Wa jahkrum ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw ndai kaw e shi hpe wa jahkrum ai shaloi htawng kata de n mai shang ai jang she, "O, Hpilipi hpung masha ni, nang hpe wa jahkrum ma ai, a dang gaw n mai hkrum nga jang gaw," ngu na laika ndai ka dat. Laika ka dat ai shaloi gaw, hpa baw tsun a ta, nanhte gaw nye a matu grai tsang nga myit dai. Ni anhte hti gaw lawm sai i? Ngai gaw gaja wa ra, lama ma hpe ra taw nga majaw, ngai kawsi nga majaw, hpang shara taw nga majaw, baw machyi nga majaw, ngai yak hkak nga majaw, ngai ning ngu nna tsun ai n re, ngu ai hpe shi ndai kaw e tsun nna, ga baw tsun ai hpe mu lu ai. Rai shaloi gaw, ndai mungga ni hta mahta na, dai ni anhte mai myit mai lam gaw, shinggyim masha gaw kalang lang myit hkan tsang ai, myit hkan tsang ai hte amu de byin sai ngu nna shadu ai ahkying aten nga. Hpa baw hpe tsun mayu re ngu ai, ntsa lam, ngai hta bawnu grau reng ai ni gaw chye na sai. Kalang lang anhte စိုးရိမ်စိတ် gaw အများကြီးပဲ, အမလေး, Myen mung wa na ni hpa da tsun ai, UN ni hpe tsun tsun re, စိုးရိမ်နေပါတယ်, မြန်မာပြည်အတွက် စိုးရိမ်နေပါတယ် ngu ai ga hpe UN ni tsun ai majaw, hpa mi nga nga Myen mung a matu gaw UN gaw စိုးရိမ်နေပါတယ် nga hta n jan ai. Ya dai hpe tsun mayu hku rai nna, kasa Pawlu tsun ai ga hta e mahta nna anhte myit ai shaloi, anhte shinggyim masha ni kalang lang grai tsang, tsang ai hte e amu n byin ai ngu hpe tsun mayu ai re. TKBC ga shadawn, TKBC nawku hpung, rawt jat galu kaba wa lu na matu hta, dut dang ai lam hpa baw nga ai rai, dut dang ai lam hpe nang mu ai, nang mu majaw nang grai tsang, rai timung dai tsang ai hte n ngut ai, ngu hpe sharin la lu na matu re. Dai wa lahkawng gaw hpa baw bai anhte mai myit a ta? Kadawn nga gaw kasa Pawlu n re ai. Ga shadawn, ya ndai hkying ten hta e, jam jau nna kyin dut nga nna yak hkak taw nga nna gumhpraw jai sha na n lu taw nga, Sara Brang Seng n re. Ga shadawn hpe tsun ai i, Sara Brang Seng n re. Rai jang gaw kadai rai, tam ra sai lu. Wenyi lam hta kadawn taw nga ai Sara Brang Seng re i? N re. Dai gaw kadai rai? Ya law law se hka hpang gara taw nga kadai rai? Sara Brang Seng i? N re lu. Kadai rai nga? Dai hpe myit dum na matu, kasa Pawlu gaw dai hpe sharin ya, htaw Hpilipi hpung masha ni hpe sharin ya. Kadawn nga gaw ngai kasa Pawlu n re ai, gara de re ai ngu ai hpe atsawm sha myit yu mu. Kalang lang gaw, ning re magam hkrun lam hta, shara ra mi hta shagrit kau hkrum ai zawn zawn, byin nga ai. Rai tim, de a shingdu gaw n taw n tsang re ai, lu la nga ai. Dai ni anhte a hkrun lam hta ndai zawn re mabyin masa ni hpe sung sung li li myit yu na matu ra ai, ngu na, kasa Pawlu gaw Hpilipi mung masha ni hpe dai ga sharin ai hpe mu lu ai. Dai jang, ya anhte tsun ai gaw, ndai ga masum gaw mahta nna, dai ni anhte bai kahtap nna myit ra lam gaw, hpa baw rai ta, nambat langai, ana hte tsi kaga ga re ahkying aten nga ai. Dai langai, lahkawng a hpa baw dang, Karai Kasang a magam bungli ngu ai gaw, shing n rai mungdan a magam bungli ngu ai gaw, shing n rai nawku hpung a magam bungli ngu ai gaw, shing n rai dinghku hpe bau maga magam bungli ngu gaw, pyaw hkrai pyaw ai amu n re ai. Nambat masum, galoi mung sharin la n ma ai gaw, nawku hpung shing n rai, dinghku shing n rai, Karai Kasang a mungga shing n rai, Karai a magam bungli re, ngu na sharin ya. Rai nme, ya ndai ga masum hpe dai ni anhte Myen hpung a achye tawin, kadun ni chyawm myit ai hku di ga. Nambat langai hpa baw tsun a ta? Ana hte tsi n bung ai ahkying aten anhte hta grai nga majaw, kasa Pawlu dai hpe sharin ya. 1 Timote kaji 1 8, 6 kaw na 8 hta yu ai shaloi, kalang lang marai langai ngai gaw, da, tinang sawn ai myit ai, tinang hkan ai, shing n rai, marai langai ngai a nsen hpe na ai a majaw, hkan yau na mat ai. Yau ai ngu Jinghpaw ga chye na, nang gun n chye. Hkan pyau na mat ai, tan yau tan ma lait wa rai gaw, Myen hpung a jang gaw, dai hku hkan nang mat ai ahkying aten nga ai. Dai jang gaw, galaw ging ai amu gaw n galaw hkrup wa, n galaw ging ai amu hpe galaw. Kaga anhte nawku hpung gaw, ya dai ni numhpung ni hpe tsun net, tsun tsun ai, lan chyum lu, pyaw pya lai. Dai ni na ahkying ten hta numhpung ni alu tam ai lamang nga ai hta. Ya nang gaw, dai alu tam lamang gaw, shadu lu shadu sha ni, shadu kajawng malit la ni, nang gaw ngai man lu. Kaning byin ai rai dai. Ana tasha se tasha rai. Dai ni anhte a magam bungli, nawku hpung hta e sit shang ai lam, Karai Kasang hte mahku mara ai lam ni gaw, dai hku n re ai. Kalang lang anhte myit ai, nawku hpung gaw grai shakut ai ngu na shadu ai. Rai tim, nu wa ni, kasa Pawlu gaw dai hpe tsun ai re, nanhte majoi hkan tsang taw nga, nanhte nye matu sha myit taw, Sara Brang Seng အဆင်ပြေ na matu sha myit taw nga, Sara Brang Seng အဆင်ပြေတာ မပြေတာ အရေးမကြီးပါဘူး။ သင်နဲ့ ဘုရားရဲ့ကြားမှာ အဆင်ပြေဖို့က အရေးမကြီးဘူးလား။ Dai rai nga, nu wa ni, dai she myit yu. Nawku hpung gaw alu gade mi law ngang law u ga, alu gaw billion 10 na nga taw nga ngu saga, rai timung, anhte a wenyi ni n mahkawm jang, anhte ni wenyi ni shara gaw n la da jang, kaman re. Kasa Pawlu tsun ai dai ga re. Dai majaw, ana tasha se tasha re ahkying aten, dai ni anhte nawku hpung ni hta grai daw hkra nga, ning ngu na tsun na, ya hping numhpung ni na, lusha dut ai shaloi, n mari sha naw kadai hkum wa mu yaw, a tsawm mari sha lam, ya hping Sara Brang Seng ze u lan hkra galaw kau ya nga tsun mat na ra. Dai majaw, yawng mahkra sha mari sha kau ya myit e, madung gaw dai re ai. Kalang lang gaw anhte myit ai le, shara gaw tai mayu ai. Rai tim, tinang hpa baw tsun dat re pyi tinang n chye ai. Timohti hpe kasa Pawlu dan ngu tsun re law. Shara gaw tai mayu le, ကိုယ်က ဆရာတော့ လုပ်ချင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ် ဘာပြောလို့ ပြောလိုက်မှန်း ကိုယ်မသိ။ Maw, wa sai gaw, tinang hpa baw tsun taw nga, tinang hpa baw hkaw taw nga, Sara Brang Seng kalang lang wa ja ji ja kang nga, hkabawp she lu hkra tsun taw, ngai hpa tsun na, ngai hpa hkaw taw nga, pyi ngai bai n chye nga chyawm gaw, wa sai gaw rai nga. Dai hku byin nga ai, tara hpe mung, mungga hpe mung, galaw magam bungli hpe mung, shi shara hte shi galaw jang gaw, mai kaja ai. Rai timung, shi shara hte shi n galaw hkrup ai shaloi gaw, dai gaw gung, asik, tai wa ai, ngu hku na, kasa Pawlu gaw Timohti hpe dai hku sharin ya ai. Dai majaw nang dai gaw atsawm sha yaw. Dai gaw nambat langai, kalang lang ana tasha se tasha byin chye ai, ngu ai, kasa Pawlu sharin ya gaw ndan ni hpe tsun ai re. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang a magam ngu gaw, pyaw hkrai pyaw ai amu n re ai, ngu na tsun. Rai gaw, Karai Kasang a magam ngu na tsun dat ai hte, sara shanhte na shanhte tsun la ngu na, shadu yang shadu na re, rai mung she n rai nga dawng. Rai timung, anhte KBC a hkam la lam gaw, hkalup hpung a hkam la lam gaw, hkalup hkam la sai ni mahkra gaw hkinjawng re nga nga. Re shi hpe gaw, magam bungli gun hpai lam mahkra gaw, sara ni hkrai n rai mat sai. Anhte yawng galaw ra ai amu bungli re. Ndai hte sen na, Yeremia myihtoi laika, 1 Hkawhkam laika daw kaba 19 hta byin ai, Elia byin ai mabyin masa re. Kalang lang anhte sawn ai nawku hpung a magam bungli ni gaw, grai loi ai zawn rai na, awng dang ai lam law law hpe hkrang shapraw lu ai zawn, kalang lang e gat dut nna amyat law law lu ai mun gade amyat ngam ai ni nga ai zawn, kalang lang anhte galaw ai adipati ni hta manu mana n-gun lu na zawn re lam ni nga ai zawn, kalang lang anhte hta e, daw lam she n hkrup hkra na, hprawng hkawm ra ahkying aten nga ai. Elia gaw Bala myihtoi 400 jan hpe sat sharu kau ai a majaw, dai Bala hpe manu mana chye tsawra ai Yezebela ngu wa gaw Elia hpe sat na nga rai. Dai shaloi Elia hprawng n da mat wa ai. Manu mana tsan ai de jam jau shi hkum shi pyi si mat daram, mungkan ga nga pra pyi law gaw shut dum ai na daram, hkam sha ai mabyin nga ai. Bai na 1 Petru a shagun dat ai laika gaw yu ai shaloi, dingman ai hte hkye hkrang ai lam de du lu na matu gaw, Karai Kasang a myit hku hkan ai sha n rai jang, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi hku hkan n rai jang, kaja ai bungli galoi n byin wa ai, ngu ai ga re. Yu yang gaw, tsun mayu gaw, hpa hpe tsun mayu tang, dai ni anhte ndai magam bungli ni hta shang lawm ai shaloi, grau kaba de gaw hkaunang hpai yaw, ndai maga de gaw ngai hpai gaw ngu ai ni grai law, yak dum ai magam bungli ni hpe, nawku hpung a matu laja ai magam bungli ni hpe, gun hpai na matu grai yak. Ga shawng nawku hpung hte seng nna alu lahkawn ga, si tsai lai matse ai majaw, si tsai lang lit lau yaw, yawng kaw hpyi gwi ai majaw, hpring wa lam na si tsai lam n nga yang kadai bai galaw na rai ta? Iya. Kalang lang gaw anhte dai hku byin ai lu. Dai hku re mabyin masa ni ga shadawn tsun ai le ye. Dai ni anhte gaw kalang lang dai hku byin ai. Tsang ai maga de hpai na masha gaw grai law, rai timung, li ai maga de hpai na masha tam grai taw. Buga hpung kaw ai ningbaw amu madu hpungtau hpung salang amu bungli galaw na matu, masha lata shagu grai yak. Galaw taw nga ni hpe jang gaw galoi mung n-gun n lu. Dai rai nga, mi tsun ai, sara gaw tai mayu, tinang hpa tsun re pyi bai n chye ngu na tsun ai, dan re pyi bai tsun ai. Yak sa. Dai majaw nawku hpung a magam bungli ngu gaw pyaw hkrai pyaw bungli gaw n re na re. Re majaw, ngai nan, nang nan, kaning re masa hku na ndai kaw shang lawm wa yang, kaja na kun ngu hpe myit mu, tinang a myit masin hpe Karai Kasang kaw ap da jang she, amu bungli ndai yak ai pyaw ai ngu ai hpe, anhte ni lai di lu na re ngu na, sharin ya, Petru a maga hku na, hpung masha ni hpe ning ngu na sharin ya lam hpe mu lu ai. Dai gaw nambat lahkawng. Nambat masum gaw, sharin la n ma ai gaw Karai Kasang a magam bungli re ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum lu na matu grai ahkyak. Hkristan tai ai grai na sai. Hpung masha tai ai mung grai na sai. Rai timung, bungli n byin ai. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 5 hta Mawshe tsun ai, Israela amyu masha ni hpe tsun ai, Israela kashu kasha ni e, Yehowa a matsun maroi hpe sharin la mu. Kaning di sharin la na re? Sadi nna madat mu. Sadi nna madat chyawm madat, madat pa madat ya, sadi na wa hkum jahta. Madat pyi n kaw madat yang, nkau mi grai hpring dum mat wa, mungga online ndai prat tsam yang online kaw na, TV kaw na, sara kaji kaba, dokta da, n dokta da, tsawm ai da, n tsawm ai da, shan hpraw da, chyang ai da, sumpung sumpam re ni hkaw shani shana madat jang gaw, kalang lang gaw madat pyi n kam mat wa ai sin dum. Mawshe gaw dai hku n tsun, madat u, kaning di madat na, sadi nna madat mu. Kaning nga nsen du, kaning nga tinang hpe kaning nga ga si ni, hkaw wa ta, ngu hpe sadi nna madat la mu. Ngut jang e, hkan nang mu, hkan ai, sadi nna hkan, n di n da ka na hkan nang lam dun zawn e, sadi nna hkan nang. Kam ai hku kagat nang jang galau wa na, gumpye wa na, lam yit wa na, ngu ai masa hpe mu lu ai. Esaia myihtoi laika hta tsun ai, kaja ai mu bungli ni hpe sharin la mu, kaning ni shachyut mu. Gawng wi sha sa jang gaw, nu kajawng hpang hkrit sai. Mungga htawn ngut ai shaloi kun, hten hkyen hkyen de kun du wa, oka ya, sorry yaw. Shawng gaw dung nga wa, sorry yaw, comment na sai. Mungga gaw dai kun tsun, dum tsun wa ga. Wenyi shadut ai ngu ning re hpe tsun ai re sai. Dai hku re nu wa ni, shachyut mu shai nga, dep hkra shachyut ra gaw rai nga. Hkying 11 hta nawku ku na re nga jang, hkying 11 gaw n mai hpang hkrit sai gaw rai nga i. Ya, tsindam ni yaw, ya hpang kalang nga n rai sa na re. Mungga gaw shachyut la mu, da, Esaia tsun ai ga re, shachyut la mu, tengman ai lam hpe lu na re. N shachyut jang n lu la, shachyut jang she lu la. Dai hpe tsun mayu ai re. Ngut jang e, Mahte kabu gara shiga laika hta, dai gaw Yesu nan tsun ai ga re. Myit, anhte a sawn ai myit, shing rai anhte a hkap la yin la lam, myit gyip ai ngu na tsun. Dai hte sharin la. Dai ram mi gaw, sara brang seng tu jang dan nga na rai nga nga, mi grai pyi n hkaw shi kaw na tak kau ya sa hte gaw, dai gaw bungli n byin sai ni. Rai gaw, dai hku n re ai, myit gyip ai hte, myit sumnung ai hte sharin la ra ai, hkap la ra ai, dai re ai, dai gaw Yesu tsun ai ga nan rai sai. Hpa majaw, nye a lam re ai, nye a lam hpe atsawm sha sharin la mu. Nye a kandang rai hpai loi ai. Myit sumnung ai hte myit gyip ai hte, ndai matsun mare mungga hpe sharin la ngut jang gaw, nawku hpung a magam bungli hta, grai na n pu ba mat sai, n hkyi ba mat sai, hkru hkru kat, hkru hkru hpring hpring, n taw n tsang ngu na kasa Pawlu tsun ai dai rai sai, dai hkam la lu na, dai chyeju lu na re, ngu na, sharin ya lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte nawku hpung a rawt jat galu kaba lam mung, amyu sha ting a rawt jat galu kaba lam mung, dai ni anhte mungdan magam bungli a matu, shani shana asak si sum nga ai, ramma manaw manang ni a matu mung, myit dat shagu gaw, ana n re gaw, sa tsi jang gaw, galoi n mai ai. Ana nga jang, ana mahut de ni a ma, ဆေးသွားကုနေ ဆေးစရိတ်သာကုန်မယ် ဘယ်တော့မှ ဒီရောဂါ မပျောက်ဘူး. Dai majaw, anhte gara kaw hpabaw galaw ra ai, kaning rai ra ai, pyaw ai akwai hpe lata la na, sa na matu n re ai, sharin la n ma ai, ndai magam bungli hta, mungdan magam bungli hta, nawku hpung magam bungli hta, dinghkrai dinghku magam bungli hta, nang langai a asak prat na, grai manu dan ai hkrun lam hta e, sharin la galoi n ma ai, Karai Kasang a magam bungli re, ngu na myit ra lam, kasa Pawlu tsun ai, dai re. Shinggyim masha a matu zawn n rai, dai maga, dai Karai Kasang a matu zawn galaw nga mu, ngu na tsun ai ga gaw ndai re. De a matu, nye a lam sharin la mu, nye a lam brang seng lam n re lu yaw, brang seng gaw matsun matsat nga wa she re, Yesu a lam sharin la mu, dai kandang grai hpai pyaw ai ga, tsang ai da. Kandang hpai seng ai hte gaw, တော်ရုံတန်ရုံ ပျော်စရာအကြောင်းတော့ မရှိဘူး, ဒါပေမဲ့ လွယ်တယ်, gara hku loi re ngu hpe gaw, nang nan sharin hkam la n ma ai, Karai Kasang a matsun mare mungga hpe yin la hkam la jang, teng teng kandang dai hpai loi na re, ngu na, n law n dim mi n-gun jaw let, n dim ai hku re, mungga na la ni yawng ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.